United Kuki Gam Defense Army atum penal lang tumasong pathaklam thei kachpang dakpong United Kuki Gam Defense Army thi hek pen UKDA kedam tang suri hini rakya baningkan sem hang pathek pondo karbi ang longalong kidwa kukia kheja kongla pena kemang kapang tang pon thujia phan pusi halaso hur hongam hokip menlar peter hokip menlar timuthi kuki lapen janglen kipjen menlar asi kukia tuma phansi mei phulapen kongchun bangar pu pek ponsi kemang sondo an kipichun ponji pu aphan amen pen apiar ko ingko rapli suri hini rakri hini ningkan Guwahati seru sujai long Assam Chief Minister lapen India Hemrit kelang Minister angosi hong nang chon pen ari chirung pondo thang ko rapli suri hini rang ko rasiar ni sarkare hin pen kachung ria tengsi therepoi si suri hini rang ko rasiar ni London kache dogjia phanpu mang pondo Chamber of the Joint Director SIBR la salam dona jok songam menlar peter lapen janglen kipjen atum UKDA song aning ke hangalam thang chingki chethan thepin si alang litum pen nang khoi dun det la so kachetonte jok alang litum aphan mei phula pen chun bangang hoi pen sorbonik plotlo aphi khai thang donjel lapen thangboi guide atum phansi mei phula pen kongchun bangar pu pek ponsi kapre ka phanta bang pu bang perputa pek pon thulo la so ating si thang ingkoi rehini suri hini ingkoi rehinya mi hidipia dung saijana rong along chingwai ponsi cheparai pon thulo lasi songam la pen janglen atuma phan ke rada tuma ning ke hang la pen akemang ke papleng pipe amena jongjong ale aphan ke claim po jok si dengpon ke binong lu lasi janglen kipjen la pen peter hau kip ke non ke UKDA mei phu la pen chun bang kalilo la sola rajat asai aphan punon song alam do anta arona teng pen khai thang donjel mei phu thangboi guide kongchun bang la pen thangming lum singson pache thangchun bang atuma phansi arpu che pek pon lu la pen akenang sok do ansta alam ituma phansi kapache ninja phan UKDA song hin pen birta pangdakpon কি কৰিছিল তেতিয়া তেখেতে নো ৰিজনাল কাউন্সিল নৰেছ বুলি ৰিটাৰ্ণ আহিলো ADGP অফিচত জইণ্ট ডাইৰেক্টৰ আছে ৰাজনী সিনহা তেখেতে লগৰ পৰা পলাই আহিছে তেতিয়াতো আমি নিজৰ জাতি বা নিজৰ ইলাকাটো ডেভেলপ কাৰণে বা বচাবৰ কাৰণেতো আমি কাম কৰিবই লাগিব এইকাৰণে আমি Chairman Bohisu, Secretary Asa Gutei, letters and correspondence be made to address the new office bearer in the name of Kaitang Dongel, Chairman UKDA, Thangboy Guite, General Secretary UKDA, and Thangminlun Singson, Information and Publicity Secretary UKDA. Chairman Kaitang Dongel, UKDA Karbenglong Assam, General Secretary Thangboy Guite, UKDA Karbenglong Assam, Information and Publicity Secretary Thangminlun Singson. Thank you.